bafowethu isa-recomendiwe okwangoku i-evidence leader u-SC uThandazani Madonsela okubonakala ngokungathi nguye umuntu orecommendelwa into yoba alide abe yi-evidence leader malunga nalaphalaphala impeachment le phalaphala. Isenziwa njalo ngapho uPresident Cyril Ramaphosa wethu ubonakala ingathi ufuna ukuzenza uphunyuka bemphethe usabalekele ecourt temporarily isamisiwe indaba leyo bakube kuqhutywa nge-impeachment process but ke aba baseparlamente bathe nje hayi umfundisi ulindwa ngeculo sizabe sisenza nje amalungiselelo wayo yonke enye into while temporarily ngaphi isamisiwe phofu ke ezine EFF I think iMK ne-ATM baya nabo babhizi bafuna uku-oppose yonke le decision ethathiwe but temporarily ke kwangoku uPresident Cyril Ramaphosa usayiwinile into yoba kuke kumiswe kancinci ngale impeachment process but bathi ke ngoku bazabe bebhizi nje besenza amalungiselelo ukwenzela babamhla kuthiwa sikia noko babe sebeready. So umuntu orecommendiwe ke apha ngu-SC orecommendiwe ngutata Thandazani Madonsela bebeyi-2 ke ngathi abantu beberanela esisikhundla esibokunguye plus uHofmeyer so uwine ngevote ezi9 utata Madonsela lona then uHofmeyer ufumene ezi7 bakhona ke abanye abangakange baparticipate apha ekuvoteni. Already ANC awe bafowethu into yoba iyayi-oppose yonke lana ndithi bona vele abafuna into yoba makaze abe uyahlala uyatshutshiswa for le nto uPresident Cyril Ramaphosa barhuqana nje nenyawo but ngapha ke babhizi abayamkeli ncam bayayi-oppose even le evidence leader esengathi yarecommendwa silinde ukuva from ku-national speaker ke uThoko Didiza into yoba izawuthini so ukwenzela into yoba azo-appointwa ke ngoku noba ngokwesiko because kwangoku usarecommendiwe nje so umuntu onepowers zoku-appointa fully ngu-national speaker uThoko Didiza phofu naye oyimember ye-ANC so bakhona abantu abangamazi ncam into yoba is it someone that we can trust na honestly speaking bafowethu abathembakali ncam bona aba bantu but ke ikhona nje iclip enzanifakela yona apha ekugqibeleni apho nizawuzimamelela khona yindlela wayethetha ngakhona ngendaba kaGeneral Nhlanhla Mkhwanazi futhi mna ke umuntu ongathi nje uyamthanda uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi bafethu ndivele ndibe ne-weakness inyana nje for lo muntu lowo so wathetha nje kakuhle phofu ezama uncoma ke ngathi ne-MK phantsi koba ke i-MK yayizama ukulwa indaba yoba uminister Senzo Mchunu abe usezabekwa on special leave okanye usezasuspendwa ngoba yona yayisi ibeme ngenyawo befuna into yoba makagxothwe uminister Senzo Mchunu and with everything that is currently unfolding mna ndisamangela into yoba uminister Senzo Mchunu ibe nyangoku akukabikho mnyakazo because sivile into yoba noko General Shadrack Sibiya kwi-report i-interim report yamahlanga commission yoGeneral Shadrack Sibiya amagama avelile nguBrown Mokgotsi nguWitness G nguNkosi plus uGeneral Shadrack Sibiya ufana inkosi so zikhona i-recommendation yasezenziwe into yoba aba kuyamela into yoba mabaprosecutwe so ndizawunifakela ke iclip yakhe apho ethetha khona nje into yoba inonokwenza nolwasuku olukhulu i-6 zikaJulayi 2025 hayi mina engasoze siphinde siyilibale yona leya kusitsho bani lo oseke recommendwe for iphalaphala. The 6th of July 2025 will live in memory as a day like no other day when the Lieutenant General Mkhwanazi, the whole provincial commissioner of KwaZulu-Natal, pulled a surprise move without a warning shot and took to the podium and publicly indulged in a most serious attack not only to the law enforcement agencies, the prosecutorial services, intelligence services, the judiciary, all levers of power in the administration of justice. Of course, the Minister of Police himself was not spared. He was also ambushed with this media conference because he was also in Freiheit attending to his political commitments in the by-elections there. The president, too, the second respondent in this case, was in Brazil. And in the wake of these attacks on the minister and other agencies and the judiciary in particular, the MK party drew out spears,
crying out, crucify him, crucify him. That's what they said when the president arrived. They said you must dismiss the minister. And in fact, in their founding papers, that's the case they made out. If you look at paragraph 25 or 52 at page 24 and 52.6, saying that the Minister Mtuni should not have been placed on leave